Ormana aniden gizemli bir karanlık çöktü. Elfi ve sevimli dostları korkuyla etrafına bakıyor. Ama Elfi hemen harekete geçti. Hortumunu kaldırıp ormana muazzam bir yıldız tozu fırlattı. Sihirli güç dostlarına ulaştı. Her biri kendi elementiyle karanlığa karşı büyük bir patlama başlattı. Karanlık tamamen yok oldu ve dostluk kazandı. Bu videoyu beğendiysen hemen abone ol ve beğen.